Disgrifiwch sut mae adweithiau lithium, sodiwm a photasiwm a dŵr yn gallu cael ei ddefnyddio i ddangos y duedd mewn adweithiau yn grŵp 1. Esboniwch y duedd hwn yn nhermau adeileddau electronig yr elfennau. Mae'r darn coch a mae'r papur Haen uwch yn unig. Mae metelau yn mynd yn fwy adweithiol wrth fynd i lawr grŵp 1. Enghraifft, mae lithium yn suo ac yn symud yn araf ar arwyneb y dŵr. Mae sodiwm yn suo, symud yn gyflym ar arwyneb y dŵr ac yn ymdoddi i ffurfio pêl. Mae potasiwm yn suo, symud yn gyflym ar arwyneb y dŵr ac yn ymdoddi ac yn ffurfio pêl ac yn cynnau gan losgi gyda fflam liwlelog. Yr esboniad yw bod pob un gyda un electron yn plisgyn allanol ac maen nhw'n colli'r electron yma wrth adweithio. Wrth fynd i lawr grŵp 1, mae'r electron allanol yn mynd ymhellach i ffwrdd o'r niwclews sy'n golygu bod yn haws i'w golli. Y mwyaf hawdd yr electron allanol i'w golli, y mwyaf adweithiol yw'r metel.